Maiv, koj tshuv koj yuav tsev na, ya tag lawm no no li. Tuaj los? Koj tuaj dab tsi na? Tuaj nrog nej tham ntag. Hnub no ua tsi no? Peb tsis ua dab tsi thiab. Puas kam nrog peb nyob na? Kam kawg mas. Kam ntag. Tab sis ntshe nej muaj poj niam lawm, poj niam cem xwb lauj. Peb tej poj niam no mas siab loj loj cuag li luaj nkaus lub niag av hnub tom Vaj Lis tom Vias Cas ntag ho. Tej poj niam no na, tos kuv tuaj no poj niam kom kuv tuaj ne. Tiag tiag. Yog li ntawd mas tau kawg mas. Tau tiag ntag los? Txhob dag lawm. Tsis dag li os, neeg loj ib yam lawm yeej tsis dag. Tiag ntag. Yog li kuv rov mus, hnub kuv npaj nyiaj tuaj ntag lawm. Tiag tiag ntag. Yog li rov loo lawm tsis txhob dag lawm, neeg loj ib yam no yom. Cas tsam no txhob tug ntsoos ntsoos na. Ntsoos ntsoos npaum koj yog luag hais ntawd poob plig ntag los? Poob ntag. Yog kuv tau koj ua kuv niam yau mas ntshe yuav hlub heev. Tiag li ntag. Tiag li ho. Kuv hnov hais tias koj tus niam hlob siab, niam hlob ntaus kuv ne. Yeej luv, yus tej no mas yog yuav tau koj mus thiab mas kuv coj neb mus nce pob ntoo es neb hais kuv txhiaj kuv noog ho kuv ua teb rau neb noj twb tau na. Yuav noj qe los kuv yeej yuav qe los ntheej rau noj ho, yuav noj dab tsi los kuv yuav los rau noj tag huv tiag. Tiag. Tiag, tus los tom qab thiab mas ntshe kuv tseem hlub koj tshaj plaws thiab na. Tiag. Kuv niam yau, ib yam khoom kuv puas tau na? Tau kawg tab sis kuv twb tsis muaj dab tsi. Dab tsi los yuav tiag, plaub hau los yuav li tiag. Plaub hau neeg, neeg seb koj mus lam yuav kuv plaub hau xwb lauj. Kuv plaub hau los yuav li tiag, dab tsi los yuav tau huv na kuv na. Zoo nkaus na, kuv tuaj hais koj sim muab qhov no ua tham tsis nyas na. No kuv mus tsev na. Kuv mus tias kuv teem kuv ib tug muaj tuaj nyob nram qab zog nrad thiab yuav tsaus ntuj thiab ces kuv mus, nram tus muaj. Mus zoo koj na. Nyob zoo na, txhob siab coob na. Tuaj nplej los? Cas koj tsis muab hnab no cia thiab na? Kuv yuav cia coj mus zom noj. Los? Ces koj muab daim no npog rau. Kuv yuav pais teb zaub thiab, kuv pais teb zaub, kuv npog cia. Los, npog no zoo mas kom qaib txhob noj. Ze twb tuag tau ntej kuv nco koj kawg kuv tuaj nrog koj ua si na, koj puas kam na? Lam hais xwb, luag poj ntsuam cas nco luag. Nco tiag los. Ua li ntawd mas koj mus nraum teb ces pho li kuv hmoov zoo ces kuv nrog koj mus nraum teb kiag xwb mas yom. Cas yus hmoov tseem zoo mus no yus laus no tsis tau muaj poj niam dua ib zaug zus no mas cas hauv siab dhia tsis txawv. Tsis thooj li, yav tas los lawm kiag. Tsuas puab kub tau me xwb zoo nraug. Koj ua tsi na zoo nkauj? Kuv twb tsis ua dab tsi, kuv lam zaum ntawd. Tshuab nrov mas tab sis hais kom hais tau kho siab thiab. Cas kuv twb laus tas mus no, kuv thiaj tsis muaj ib tug hluas nkauj kam tham kuv kiag li. Yog koj lam hais xwb muaj kawg. Koj pom kuv yog poj ntsuam koj lam hais rau kuv xwb. Txoj no no. Maj mus, koj pheej maj mus rau teb luaj na. Nrhiav qhov chaw tham sib zoo, tej nyuag teb ntawd mam ua na, ua yeej tsis tas li os. Nej pom peb yog poj ntsuam no nej lam tau los hais rau peb xwb yom. Cas na, luag nyiam yus ne, yus tsis zoo siab ntag. Ua li ntawd los mus mas. Tham tau. Los tas no, tau sib tham coj mus luag tej nco yus tas mus no. Cov qhov no xwb, nrad haj yam fab lawm. Maiv Xyooj, cas kuv nco koj tas mus no. Lam hais xwb os, pom luag poj ntsuam saib tsis tau hais rau luag xwb. Txhob hais li koj mas, koj paub kuv nco koj tag mus no, kuv nyiam koj tag mus no, tuaj txog koj tseem hais li koj rau kuv thiab ces kuv tsis tu siab xwb lawm. Xyov los kuv nco lam hais xwb os, ces twb tsis qab siab hais thiab lam hais xwb. Koj pheej hais li koj tsis, koj tseem pheej nco txog Zeb tas zog xwb los? Kuv los? Kuv kuj nco thiab mas tiam sis kuv tuag ntev ces. Tuag ntev ua cas? Kav liam. Kav liam xwb. Hais no xwb mas. Koj tsum xav tias ua neeg nyob no ces yuav zoo los yog yus tus muaj poj niam yus thiaj zoo, poj niam los yog yuav zoo los muaj tus txiv thiaj zoo puas yog? Ntawd kuv twb zoo lub siab dawb paug hlub koj na, koj tseem pheej tias koj tsis ntseeg kuv, txhob hais ntawd os, kuv thiaj li tso siab kuv mus tsev lawm kuv thiaj li muaj lub siab mus ua noj haus na. Koj puas ntseeg kuv mas? Ntseeg thiab mas. Yog tab sis yuav kuv lawm na, kam los? Yuav los yuav mas. Ntawd ces tuav tes. Cov nej tej tes no cas dawb mos luaj na. Yog lam hais xwb os. Puv tau mus no lwm hnub yog tau koj ntshe pw ib hmos tsis vov pam rwb los kuv yeej kam li. Hais xwb os. Tes zaub los? Pais los pais. Nram koj. Koj hais no rau kuv mus, kuv tag tsev mas koj yeej paub. Cas nej tus tsawb ntawd ib chim twb daj daj.